Hertar samkomutakmarkanir taka gildi á miðnætti og vara til 2. febrúar. 10 mega koma saman og skemmtistaðir og krár þurfa að skella í lás. Engar breytingar verða á skólahaldi. Fyrirtæki í veitingaþjónustu fá viðspyrnu styrki, lokunastyrki og sérstakan veitingastyrk auk þess sem þau geta frestað greiðslu á sköttum og tryggingagjaldi. Kráareigandi segir ákvörðun ríkisstjórnarinnar lokun kráa slæma og illa ígrundaða. Hálf öld er í dag frá því að Margrét önnur Danadrottning tók við völdum. Dani samþykkti í þjóðaratkvæðagreiðslu árið 1953 að kona gæti tekið við krúnunni. Gott kvöld, þessi fréttatími verður styttri en venjulega vegna leiks Íslendinga og Portugala á EM í handbolta. Hertar samkomutakmarkanir taka gildi á miðnætti. Mest mega 10 koma saman. Börum og skemmtistöðum verður lokað, en skólastarf verður óbreytt með óbreyttu sniði á öllum skólastigum. Helstu breytingarnar sem taka gildi á miðnætti felast í að almennar fjöldatakmarkanir fara úr 20 í 10. Skemmtistöðum, krám, spilasölum og spilakössum verður lokað. Hámarksfjöldi í verslunum fer úr 500 í 200. Sviðslistir verða heimilar með alltaf 50 áhorfendum í hólfi. Íþróttakeppnir verða heimilar með 50 iðkendum en án áhorfenda. Þá verður ekki heimilt að halda stærri viðburði með hraðprófum. 2 metra regla og grímuskylda verður áfram í gildi og sömu takmarkanir gilda fyrir líkamsræktarstöðvar. Þessar reglur gilda til 2. febrúar. Við erum að horfa til þess og vonast til að við getum staðist þessa ágjöf hér í 2 vikur öll saman, allt samfélagið, dregið úr álæginu og svo horfum við til bjartari tíma. Sóttvarnalæknir lagði 3 tillögur fyrir ráðherra. Óbreytt ástand, 10 daga strangar takmarkanir og lokanir og svo þá millileið sem ríkisstjórnin kaus að fara, þó með örlitlum frávikum. Þau helstu snúa að takmörkunum í skólastarfi. Þar sem Þórólfur lagði til harðari takmarkanir í framhalds- og háskólum. En ríkisstjórnin kaus að halda óbreyttum reglum og verði skólastarf með óbreyttu sniði. Það við tókum það ákvörðun, þá prinsip ákvörðun í upphafi þessa faraldur sem við ætluðum að reyna að viðhalda skólahald eins og unnt væri til þess að tryggja það að börnin í landinu njóti menntunar og tryggja ákveðna rútínu fyrir börn. Og sú aðgerð var líka mjög mikilvæg jafnréttis aðgerð. Því það skiptir auðvitað máli ef skólum er lokað, þá vitum við alveg að það er mun algengara að konurnar séu heima með börnin. Og við höfum bara staðið með þessu prinsipi. Það kom hins vegar aldrei til greina að fara í harðar lokanir í samfélaginu. Það var ekki þannig að hann sá kostur hafi verið ræddur af alvöru nei. Samhliða þessu hefur verið gripið til aðgerða til að styrkja mönnun á Landspítalanum. Búið er að sækja á annan tug starfsfólks á klínikina. Og viðræður eru í gangi við fleiri sjálfstætt starfandi aðila í heilbrigðisþjónustu sambærilega samninga. Starfsfólk sjúkrahússins á Akureyri hefur létt undir og búið er að virkja bakvarðasveitin á ný. Þá hafa verið gerðir tímavinnusamningar við einstaklinga frá Landsbjörgum til að sinna yfirsetu sjúklinga. Loks hefur fyrirkomulagi útskrifta úr einangrun verið breytt og spítalinn fær að greiða starfsfólki sérstaklega fyrir viðbótar vinnuframlag næstu 4 vikurnar. Fyrirtæki veitingaþjónustu fá styrki frá ríkinu til að mæta tekjutapi vegna sóttvarnaraðgerða. Starfandi fjármálaráðherra segist vonast til þess að aðgerðirnar komi til framkvæmda á næstu dögum. Þeim sé beint að þeim sem þurfi raunverulega á stuðningi að halda. Eigendur veitingahúsa og kráa hafa ítrekað óska eftir stuðningi ríkisstjórnar vegna þeirra takmarkana sem gripið hefur verið til í faraldrinum. Tilkynnt var í dag að ríkisstjórnin hygðist veita fyrirtækjum í veitingaþjónustu kost á að fresta greiðslu á sköttum og tryggingagjaldi. Þá verða viðspurnustyrkir framlengdir. Þessar aðgerðir ættu að koma til framkvæmda fljótlega eftir helgi. Einnig stendur til að veita sérstakan veitingastyrk og lokunastyrkir verða framlengdir. Það var aðeins eftir að klára þá vinnu þannig að hún er kynnt eftir helgi. En frumvarpið vona ég og vænti ég að verði á dagskrá á þinginu á mánudaginn. Þórdís segir að styrkirnir sem kynntir eru nú séu afurð af samtölum við fyrirtæki í veitingaþjónustu. Og er þetta fyrst og fremst hugsað fyrir veitingahús, krái, skemmtistaði, spilakassasali? Já, það sem við erum að gera í dag snýr hérna fyrst og fremst að veitingastöðum. Og svo er þetta sem er í svona frekari skoðun, það er í rauninni afurð bara eftir samtöl við þá
viðburðahaldara, ferðaþjónustu, veitingageiran, menningageiran. En þarna þurfum við horfa mjög til þess að hagkerfi í heildsinni stendur sterkt. Þannig að við þurfum að vera alveg klára því að vera beina þessum sértæka stuðningi ennþá til þeirra sem hafa þurfa raunverulega halda vegna þeirra aðgerða sem að við erum að grípa til. Eru þið búin að reikna út sirka hversu miklum fjármunur ríki ætlar að vera í þetta? Sko, við gerum ráð fyrir á þessu ári þessu miljardi. Ég held að það liggi ljóst fyrir að sú fjárhæð verður hærri. Erfitt sé átta sig á hversu mörg fyrirtæki sækjum styrkina og fresta á greiðslum skatta. En umfangi er vissulega töluvert og heilt yfir er þetta orðið mjög háfjárhæð og þegar kemur að veitingarekstri þá skilst mér að það sé 11 miljardar stuðningur. Fólk sem starfa við veitinga- og viðburðafyrirtæki furða sig á þeirri ákvörðun stjórnvalda að loka börum og skemmtistöðum. Kráareigandi segist ætla að fara í skyggnilýsingaskóla til að geta lesið í sóttvarnareglu stjórnvalda. Afgreiðslutími veitingastaða verður óbreyttur, það er til 9 á kvöldin og síðustu gestir fara út klukkan 10. Gestir mega að hámarki vera 20, skemmtistöðum, krám og spilasölum verður lokað. Þetta þýðir bara að núna ákveðu þau sérst, að loka svona 10 stöðum, 10 krám og opna 100 krár á veitingastöðum allt borgina. Skilur þetta? Skilur við fólkið sem að kom til okkar og á krá, það hef núna leyfi til að fara á veitingastaði sem er með nákvæmlega borð, nákvæmlega stóla, setjast þar inn og kaupa sér bjór. Það þarf ekki að kaupa sér mat. Þannig að þeir voru bara opnað fyrir tótt ykkur á 100 staði en loka 10. Takk endilega, tótt, alla dagi. Hann segist ekki skilja hvers vegna enn sé verið að fjarma að kráareigendum. Hins vegar hef ég ekki heyrt af smitum af vínveitingastöðum mjög lengi en hins vegar þeir sem hafa smitast í kringum mig undanfarið kemur allt úr skólum. En það er ekkert verið að gera því sem mér finnst vera afskaplega slæmt. Og illa ígrundað. Þar ákvarðanir sem teknar voru í dag hafa mikil áhrif á skemmtanaiðnaðinn. Ekki verður lengur hægt að halda fjölmennari viðburði gegn framvísun neikvæðra hraðprófa. Það er, hafa náttúrulega bara gríðarlegt tekið það fyrir allan viðburðageirann. Það seljast engin miða, það er ekki hægt að halda neina viðburði. Það var þó hægt að halda 200 manna viðburði með hraðprófum, grímuskyldum, eins og metrareglu og allt það sem var auðvitað mjög íþyngjandi. En nú er ljóst að það bara ekki hægt að gera neitt. Hrefna segir að framan af hafi ríki hlaupið undir bagga, en svo hafi ekki verið frá því síðasta vor. Og það hefur verið mikil óvissa og kvíði og streita í fólki því það veit ekki neitt. En það verðist verið að verða einhverjar efnaðslega aðgerð núna loksins sem munu styðja við þannig að gera. Þannig að við fögnum því að þetta. Kráareigandi segir erfitt að reka fyrirtæki við þessar aðstæður. Ég ætla að fara í skyggnilýsinguskóla og reyna að finna út hvernig ég get lesið í þetta í framtíðinni. Ríkisstjórnin hefur samþykkt að taka á móti alltaf 70 afgönskum flóttamönnum, aðallega innstæðum mæðrum og börnum þeirra til viðbótar við þá 78 sem komu til hans fyrir jól. Samþykkt var að fundi ríkisstjórnarinnar í morgun að teki yrða móti 35 til 70 flóttamönnum vegna ástandsins sem ríkir í kjölfarvaldatöku talibana. Í tilkynningu ríkisstjórnarinnar segir að erfitt sé að meta nákvæmlega fjölda þeirra sem á lokum komi því hann fari eftir fjölskyldu samsetningu. En ríkir mikil óvissa hvort serbneski tenniskappinn Novak Djokovic fá að keppa og opna ástralska meistaramótinu sem hefst á mánudag. Vegabréfsáritun hans til Ástralíu hefur verið ógilt í annað sinn. Aðeins tvíbólusettu fólki er hleyft inn í Ástralíu nema gild ástæða sig gefin. Djokovic kom þangað 5. janúar og hafði þá fengið undanþágu frá yfirvöldum í Viktoríu þar sem mótið er haldið og frá tennissambandi landsins. Hann framvísaði vottorði COVID-sýkingu í desember. Landamæraverðir felldu vegabréfsáritunans úr gildi og fluttan í farsóttarhús. Djokovic áfríjaði niðurstöðunni, hafði betur og mætti á tennisvöllin og byrjaði að undirbúa sig fyrir mótið sem hefst eftir 3 daga. Í morgun tilkynnti innanríkisráðherra Ástralíu, Alex Hawke, að hann hefði fellt áritununa úr gildi með hag almennings sem hefði fært miklar fórnir í faraldrinum í huga.
Að óbreyttu kemur Djokovic fyrir alríkisdómstóli í kvöld að íslenskum tíma á laugardagsmorgun að áströlskum tíma. Serbar eru margir ósáttir við að hvernig málið hefur þróast. Revolt í rana sam, ljúta sam, zato što, eto, nisam očekivala da će tako prema najboljim teniseru da se ponašaju. Það er mikið í húfi fyrir Djokovic því að sigran á mótinu verður hann sigursælast í tenniskappi sögunar. Yeah, I think if everyone else has to follow the rules, why can't he? And obviously he thought he was above it all. Danir fögnuðu því í dag að hálf öld er liðin síðan að Margrét önnur drottning tók við völdum. Hátíðu höldin voru lágstemdari en áætlað hafði verið vegna faraldursins. Þennan dag árið 1972 tók Margrét Þórhildur við völdum, sama dag og hún misti föður sinn, Friðrik IX. Hann lést eftir skammvin veikindi. Den gerning, som i næsten 25 år var min fars, er nu lagt på mine skuldre. Og jeg beder Gud hjælpe mig og give mig styrke til at løfte den tunge arv. Fjölbreytt dagskrá hafði verið skipulögð í tilefni dagsins en ýmsum viðburðum var fresta fram á haust vegna COVID sem hrellir Dani eins og aðra þessa stundina. Það var þó eitt og annað á dagskráni og fór drottningin að leiði foreldra sinna í Hróarskeldu. Þá fór hún ásamt fylgdarlið í danska þingið. Margrét Þórhildur er fyrsta drottning Dana en nafnaðinnar Margrét I réð ríkjum frá 1375 til 1412 en var ekki formlega krýnd. Haldin var þjóðaratkvæðagreiðsla það árið 1953 hvort kona gæti tekið við krúnunni. Dengang í 1953. En borger rejste sig op og sagde sin mening lige ud. Og jeg vil på forhånd beklage ordvalget. Det var ikke til den pæne side, men ifølge formandens dagbog faldt ordene sådan her. Vi vil fanden gale mig, ikke regeres af kællinger. Citat slut. Men sådan blev det, og sådan er det. I dag ved vi alle, at valget af prinsesse Margrethe til dronningens tronfølger og kommende dronning var et fremragende valg. Theodór Freyr Hervarsson ætlaði að segja okkur frá veðrinu framöndan. Já, komið í sæl. Það hefur verið þungbúið bæði sunnan og vestalands í dag, en það liggja skil yfir landinu og svona verið blot í úrkominni hér sunnan til á landinu. En snjóa nokkuð drjúgt norðvestan til og mun gera það sem er eftirlifir kvölds. Við sjáum hér reifmyndinni, þessi skil leita til austur svo það getur verið að fara yfir í snjókomu þar sem að þau skil fara yfir. En það léttir reyndar mjög fljótt til síðan þegar skilin eru farin hjá. En við sjáum síðan hér lægð koma yfir þá annað kvöld sem að litla lægð sem fer austur yfir land. Snjókoma væntalega mest að leita í henni og svo koma nokkuð við áttum ekki skil hér inn á sunnudaginn og það hlánar þá nokkuð vart hjá okkur. En lítum þó aðeins á svona hvernig þetta munum spila svona og hvað varðar hitafar og annars líkt hér á hátíu á morgun. Þá eru þessi skil sem að ganga yfir landinu í kvöld og í nótt. Þau eru að svona við það að renna út af landinu enn ekkur úrkoma fyrir austan sem að verður þá snjókoma inn til landsins en rigning á láglendi en bjart veður vestanskilana og svona tildurlega kalt í þessu en seinnipartin fer svona að draga ský upp á heiminn. Því að næsta lagð kemur þá inn hér smá lagðabóla og fer austur yfir landið annað kvöld og aðra nótt og verður svona víðast hvað snjókoma frá henni nema þá held sér allra síðista sem að næra verði ykkur blot í úrkomunni. Og skammt stóra högg og milli getur við sagt því að næstu skil koma síðan inn á sunnudaginn þau fara norður yfir land og hlána nokkuð ört þegar skilin fara yfir og við sjáum þessi að merki þá á mánudeginum að þá er hlýtt hjá okkur þungbúið sunnan og vestan til á landinu en kvöldaskil farið þannig yfir á sunnudagskvöld og koma svona éljagangur mestast landið á þriðjudaginn. En svona þetta gott að vera í dag, verið sæl. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Þessi fréttatími verður ekki lengri vegna leiks Íslendinga og Portugala á EM sem hefst hérna rétt á eftir. Verðið sæl, njótið helgarinnar.